Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg yom. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab nyob xwb ces kuv coj peb los sib cog kawm qhoj keyboard na, cov qhoj phwv tham yom. Es yog ntawd kuj thov txim ntawm cov xib fwb lossis yog cov uas mws a xij thiab. Qhoj xis na. Qhoj xis ces tuav li no yom. Yog li ntawd, qhoj CM ne ho yuav tuav li cas? CM ces cia li tshem ntawm tus no mus tuav tus saum toj no xwb yom. Xws li tshem tus no na, mus tuav tus dub saum no. Peb lab CM. Lawv hais tias pom li no na yom, nws yog C major, C minor, nws muaj ob lub npau xws li major thiab minor. Tiam sis kuv muab rau peb nkag siab yooj yim tias qhoj C thiab CM no xwb sav. Do le mi fa, do le mi fa sol la si do. Tus no thiab tus no tus do ib yam nkaus, yog li ntawd peb tuav qhoj C ces tuav li no xwb. Qhoj C na, qhoj CM ces peb tshem tus no mus pom tus saum no, ces peb lab CM lawm na. Yog li ntawd toj pais qhoj D, xub pom tus dub saum no xyaw no ces peb lab qhoj D lawm. Qhoj D ces pom li no na. Ho DM ne, tshem tus dub dub saum no los mus pom tus no, no ces peb lab DM lawm. Ua li tau mus peb pom qhoj E, EM, ces qhoj E ces tshem tus no, tus nruab nrab no mus pom tus saum no, no ces lab E. Pom no ces qhoj F, FM ne ho pom li cas? Tshem tus nruab nrab tib yam nkaus mus pom tus no, lab FN. Toj pais qhoj G, qhoj G pom li no. Ua li GM ne, GM tshem tus no mus pom saum no, no ces lab GM lawm. Qhoj A, AM ua ntej na, qhoj AM pom no. Ua li qhoj E ne, qhoj E ces tshem tus no mus pom tus saud tib yam nkaus li no. Ob tug no tsis tshem li, tshem tib tug. AM, lab AM lawm na. Npaj no qhoj B, pom li no, tus no pom no, tus no pom no no yom, siv peb tus no. Qhoj B na, pom li no. Yog li BM ne, qhoj B, BM tshem tib tug no mus pom tus no tib yam nkaus, lab BM lawm. Ces qhoj tas li no lawm. Cov qhoj tham ma das, nws tshuav ib yam li tias C, C sharp, sharp M, sharp xya, sharp cuaj rau ntawd, D sharp. Yog li ntawd hnub no peb los kawm li no, yog no peb mus paub txog cov no dub vim li cas ho muaj cov dub, saum no los yog qhoj tib yam nkaus. Qhov no lawv tias C sharp, qhoj C, C sharp, C sharp M ne, C sharp M tshem tus no mus pom tib tug no xwb ces pom no. C sharp M, npaj no qhoj D sharp, D sharp pom li no. Ua li D sharp M ne, D sharp M tshem tus nruab nrab tib yam nkaus los pom tus dub. D sharp M. Ces npaj no toj pais qhoj F sharp, pom peb tus dub dub no. Yog li F sharp M ne, F sharp M tshem tus no mus pom tus hauv no. F sharp M, G sharp, G sharp, G sharp M ne, G sharp M pom li no. G sharp M. Nws tshuav ntau ntau na, tiam sis yog tias peb pom li no xwb ces peb yeej laib lawm. Peb yeej ntaus nkauj tham ma das, cov nkauj uas lawv hu tham ma das no ces yeej tau lawm na. Tsis cas pes mus paub cov ntawd ntau ntau yom. Nws muaj di xya, di xya, pom tus no ntxiv, tiam sis cov di no xab xum plaub tug lawm na npaj no na. Cov qhoj plaub tug no peb tsis tshua pom lawm. Xws li cov qhoj plaub tug uas no peb tsis tshua pom lawm. Xws li hais tias di xya, pom plaub tug na, pom kab tij. Tiam sis yog koj ntaus nrog dus ntis kiag li koj tsis cas pes pom plaub tug no los tau, koj pom kiag ob tug no xwb.